Malawi Brief. Mwamba bwanji ntchito kumene kwa Malondera. Choyamba ndithokoze ma members onse amene ali Public Accounts Committee onse 22 ine wachi 23 chifukwa ngakhale ali ochokera ku zipani zosiyana-siyana ADVP, UTM, UDF, MCP, PP and independent onse anagwirizana nazo kuti nthawi iyi zaka zimenezi Public Accounts Committee ikhale yotsogozedwa ndi Honorable Baba Stephen Malondera. Ngakhale ali munthu wa ku chipani cha Malawi Congress Party, nyumba inaona kuti ndichoyenera kuti Baba Stephen Malondera apangepo ntchito imene ndiyathokoze kwambiri kuchokera pansi pa mtima wanga. Kuchokera nthawi imene ndayamba ntchitoyi zambiri zakhala zikuchitika. Ngofunanso ndikudziwitseni kuti mmene anandisankha kukhala Public Accounts Committee chairperson Malawi ndiye kuti ku SADC kapena ma Public Accounts Committee aku SADC ndi Treasurer General ndiye kuti inenso ndi Treasurer General wa SADC. Komanso Malawi mu mapaki onse amuno mu Africa ndi Secretary General ndiye kuti mmene anandisankha kukhala Public Accounts Committee chairperson kuno Malawi ndiye kuti mu Africa munonso mukuyankhulanso ndi Secretary General wa ma Public Accounts onse mu continent ino ya Africa ndiye kupamwamba pokhala chairperson wa Public Accounts Committee ku Malawi ndiye kuti ndine Treasurer General wa SADC komanso Secretary General wa Afrobank. Mwakamba unena kuti choyamba tikamba zokhuza chair wa kuno Malawi kwa parliament yathu nkhani yokhuza chigawo cha SADC nkhani yokhuza Africa Secretary ma public accounts ma committee inu wachinyamata zopereka uthenga wa zimezi kwa chinyamata. Kwambiri ndingofuna kwa uthenga waukulu ndonena kuti chinthu sichipango kupeza utangokhala. There are times people fantasize about zinthu zina kuti nditatere take a move. Komanso ngachinga ukomereni learn not to compete ndi anthu ena, take your own step at a time. Achinyamata ansanga osayamba kupikisana pamene simunakambirana ndi munthu kuti mukupikisana. Komanso avoid rising by destroying anthu ena. Rise at your own pace. Osathamangisa zinthu komanso osapanga zinthu zina mongo mwa shortcuts. Tichite mwandondomeko. Komanso koposaposa osamakonda kuzitengera zimene anthu ena zimene amayankhula za inu. Chifukwa nthawi zambiri anthu amatha kumakamba za iwe weka nkumazifunsa kuti uyuyu akumutchula ndineyo kapena alikonso wina uyuyu. Ndi nthawi zina amafunika osazitengera kwambiri koma chithunzithunzi chofunikira kwambiri kwa chinyamata chotena kuti Africa ikudikira ife, Malawi akudikira ifeyo kuti ino tichite step up kuti ino tikhoza kuchita share zimene tili nazo. Panali nkhani mwakambakani kuza audit tinamva boma kudzera kwa mneneri wawo panopa ulemezeka Shadrack na Malomba unena kuti government actually akupanga conduct chamati head count kuti mboma mzukhala bwanji. Are you involved in that ngati committee? Patakali panopa ngati committee sitapasidwe uthenga umeneyo koma ma government department monsefa kunokuti ngati ku legislature imene ili amwina ya boma amene matchula nduna as information ali ku executive. Ndi executive ngati nduna amapereka ma policy directions kuti ngati boma tikuyenera kuti tiende motere. Ndi akati pasita zinthu zimene zikusimikizireni kuti zonsezo ifeso tithandizana nawo kuti tipange zinthu zoyenera komanso zokomera amalawi. Papali nthawi ina amene anthu ena amapeza kuti akulandira salary koma kuntchito samapitako. Yes, zili mu mboma. Yeah, munatendo nkhani yokhuza pali nkhani yokhuza Maris Hotel. Yomwe yakuti nthambi ya boma ya Public Service Pension Trust Fund ikufuna kugula ndalama 2024 timamva kuti 47 billion kwacha kenako kumakwera. We know kuti mataona pana directive posted by governor kuti no muna khali mene ime. Koma ngati committee I saw it, I read it page okay, we are engaging the stakeholders. I don't know after that directive by the Reserve Bank governor anything that you are going to do ngati committee despite having that directive. Ife tikumana ndi ma stakeholders onse kuphatikizapo anzathu amene akuchita land ya pension fund, ma pension managers tikumananso tikapapita kutsogoloko ndi attorney general tikumananso ndi a Reserve Bank. Ife tinacho chikhulupiriro ne kuti china chilichonse tikachilondoloza bwino Malawi azaziwa chenicheni chimene chinachitika. Ndiye ngati Public Accounts Committee nkhani ili yachita generate national interest and we would like to confirm kunena kuti talandiranso
makalata ochokera kwa CSO osiyana-siyana otipempha ngati Public Accounts Committee kuti tipeze njira yona kuti tifufuze choona chenicheni. Nthawi zina makhala kuti anthu akamba zina koma choona chenicheni chilipo chitangobisala. Ndiye tipemphe kuti no mwina tidikire nthawi chifukwa mukaona makalata onse amene atulukachi simukuonapo kalata ya zina zimene zimachokera mwina kwa anzathu akupensionali. Ndiye tifuna tikafufuze kuti iwo ma response yawo samatuluka chifukwa chani ku public. Komanso zimene it shows kuti there is a certain level of integrity in terms of my officers akumeneko. Koma kalata yonena kuti ngati kuli choka ku reserve bank ungoyona kuti ili pa social media anyhow. Inde anthu ena amakhala kuti ali over excited, but we don't want to go into this process of unearthing the truth by trying to be judgmental on TV or on social media. What we've done, panopa ndi kuti we are engaging officially ma officials osiyana-siyana. Ndiye panthawi ino singateso kamba china chilichonse chokhuzana kwambiri ndi zinthu zimenezo to avoid kunena kuti mawa anthu ena aja tikayitana azaona ngati kuti ineyo ndatenga kale position as chairperson wa Public Accounts Committee. On the same day kuti even pa Facebook panga siningalembeponso nkhani imene chifukwa chokuti ni nkhani imene ineyo ndili chairperson, I must behave as a chairperson, not as Baba Stephen Malondera. Now we've moved from that level where Baba looked at it, and at that stage, now that we're getting into the details, the nitty-gritties, who allow, the due process must happen, and at the same time, tikapeza china chilichonse, there'll be a report, imenities I share, monga mamalamulo, kunyumba ya malamulo, kuti aliyese azadziwe chenicheni choona chimene chinachitika pa nkhani imeneyi ya Amaris. Sio kai koma pali zambiri zimene zachitika kuti mahotelo ena agulidwa, palinso pena kuti pakumangidwa hotelo, pali zinthu zambiri zimene zakhazi kuchitika. Zonsezi tizifuna komano chimene ndingakuwuzeni chonena kuti anzathu aku mafund imene we need a serious forensic audit to unearth china chilichonse. Kunena kuti ife zimene tizayankhule from the point of expertise, kunena kuti ma experts having done ABCD zonsezo zapasa chithunzithunzi kuti ichi ndi chimene chenicheni chinachitika. Mukambona kuti palinso nkhani zina zili matchulazi mukati committee anoti overwhelmed kuti titha nazo motani zimenezi mukaona with the justice action by the end of everything. Okay, this is what we are found in the committee, and this is what we are presenting to Malawians. Are you not overwhelmed by the committee? The committee were not overwhelmed because we are looking at the future. Kamena kuti tsogolo la anthu amene atumikira dziko lino, dziko la Malawi, ena ngati ma DC, ena ngati apolisi, ena ngati ame, ena ngati asipuzisi, osewa ndrama yawo akamakhala amalingalira kuti ndikazapanga mwakuti kuti ndakula ndizagwiritsa ntchito ndrama yanga. Ndika ndrama kamene amasunga ali mu kutopa kwawo mukalamba wawo. Ifeyo ngati committee imene ndi achinyamata sitingakhale otopa, tigwira ntchito usana ndi usiku kuonesesa kuti tiatumikire kuti akhalenso ndi chikhulupiriro mu Public Accounts Committee, komanso akhale ndi chikhulupiriro kuti ndrama zawo zimene amadulidwa zili zotetezeka. Ndiye tiyesesa kuchita china chilichonse at Public Accounts Committee mosatenga mbali kuti tingopeza zoona zokhazokha zamene ndramazi zimayendera ndi mmene zikuchitika kuti Malawi aziwe chilungamo choona chake. Kuchipani cha Malawi Congress mwakhala ndi 2 chani mafando ne experience yanu ngati wachinyamata kupanga lead fellow young people ngati muchipani. How has been your experience so far reaching this far, Honorable Malondera? It has been a very good experience, coupled with so many challenges, because you're looking at politicians. Yes. So you may not please everyone. Even the best leaders get to find resistance. I've faced that, and we have, as a team, decided to move on, because the others look at it as something where they would misbehave. But I've time and again reminded people that we are in a different century, and in this democratic dispensation era, we need to behave in a different way as young ones, because the future of this great nation belongs to us, the youth. So it's not been a good experience, because along the way you find that others decide to sideline you in decision making when they know that the convention actually gave you the mandate to take charge of such things. But it's part of politics, because people still see things that maybe yourself you don't see, so they will want to put you down. Yeah, now kind of kuza kuti kutsogola achinyamata muchipani chimene chili boma. Nthawi imeneyo mafund based on how difficult is it, how easy is it, okay? Ngati mtsogola wa achinyamata kuchipani muli boma
nzopheka motani kapena kuvuta motani? Kwa ineyo sindingathe kunena kuti tili mboma tinali mwina mofewerapo chifukwa ngati department yanga ya youth sikuti inali ndi special treatment komanso ineyo ngati chairperson kapena kuti wamkulu wa chinyamata ku MCP sindinazitengere kwambiri tili mboma chifukwa chake mukakafufuza peta paliponse mukapeza kuti ngakhale nali wamkulu wa chinyamata mukamakaona anthu amene pali nkhani inatuluka kuti nduna zina aphungu ena anatenga nawo ndrama kunife koma ine ndinakana kuti ino mphamvu zisandirowe ku ubongo ndithe kupanga zinthu zimene zikuyenera kupanga posalowerera nawo pa zinthu zina zimene zimachitika ndiye even imene ndatuluka mboma mkwa ine sindikuona kusiyana kwenikweni kwa mayendesedwe ake a department yathu ya youth chifukwa chakuti sindinaone kuti boma lilowererane kwambiri ndi chipani chifukwa chakuti zinali zinthu zoonekeratu kuti zina sizikuyenda mmene zimayenera kuti ziyende. Ndi mafunso pamene nakuti amene nakuti akhati kuna chipani chili mboma achinyamata amakhala aphulupulu kuti munafuna kumakaputa milandu nkhani kunena kuti nangasi ndife otetezedwa tili mboma president wathu ndi amene akulamula pa nthawi imeneyo kunali nkhani yokhudza dziko nthawi imeneja. That's why I'm asking, okay, ino ngati mkulu wa chinyamata did you find it hard kupanga ida chinyamata? Ngati pene ndakambira moja kuti pamakhala zina kuti zikuchitika zina zakambidwa zomwe and he actually said kuti panali zina zimene pachitidwa sideline zokuti kuti see kuti kuti zikuchitika zochokera pati zikuchitika zochokera zina zimachitika nosadziwa zina mwachitsanzo kunachitikapo soena nkapezeka kuti ndi tukwana pankhani yokhuzana ndi galimoto inapwesedwa kuno iya koma you agree with me kuti even tsiku limene kunkachitika zimene zozo ndi tsiku lokuti ineyo ndi mkazi wanga ndi mwana wanga tinali kuti sinali muziko muno tinali ku South Africa ndiye kumadabwa kuti kodi mwina kuti baba wina ndimakumbukiranso panali nkhani ina zachitika kati town imene yokuza ndi zikwanje that time I was in Dubai. Osimnali mziko I was in Dubai kuma mu social media kati baba atapona ku atamata baba atamanga na bizi kwanje but I was in Dubai. I can only be at one place but how most unless anyone says kuti baba wake amaona chituzi cha mtundu wake ifanye kuti kuti nthawi zambiri dziko limakhala anthu ena amakuona munjira ina pena ena akuona munjira ina koma iweyo ndi amene makhala kuti kuziwa chilungamo cha zinthu chifukwa you can't have a passport stamped right in Dubai yet somebody is saying kuti tamona pa girls ali ndi tamona kulowa manda ku ujeni kukwabiwi ndi anyamata when I was in Dubai so pali zambiri zimene zinayankhulidwa komano ubwino wake nkhani zili ku court alole ya court kuti amalizise pene angachitiremo chilungamo chizikhale lezwe. I know kunena kuti kwina kuzi ku court koma I'll still ask you onapo pali nkhani tinaona yokhudza gamoto kumbowe nthawi imeneja tinaona nkhani yokhudza ngati adzikwanje anamiwa ntawunimu nkhani yokhudza parliament of imanalisa inu kunalibeko koma nthawi imene muli mkulu wa chinyamata ende kumava kuti ayi akupanga zindakula makanda a chinyamata a MCP mmava bwanji ngati mkulu wa choyamba nkhani ya pambowe yakhale kwambidwa kwambiri. You may wish to know kuti nthawi zinkachitika zimene sinali director of youth nakhala director of youth mu August 2024 ndiye zinazo ine kunalibeko ndiye sindingamayankhule zokuti I was not even a director of youth and nalibe mpando ina lonse kuchipana. I was just an MP for Lilongwe Southeast that time imene panopa ili Lilongwe nyanja constituency koma zina anthu amakhala kuchita nice mahangova amandifunsa ngati pene mwandifusirapo kuti ngati maona ngati nthawi nali wamkulu wa chinyamata sini komanso kuti ndine komanso kuti mene ndayankhuliramo maumbo nalipo alole na koti njira zoyenereka zimene akusatira azigwiritse ntchito bwinobwino kuti amalize kuti dziko likathe kudziwa kuti uyu ndi ndani aliyense mmene alili. Ineyo ngati baba Stephen Malondera ndikusemekizireni kuti ine ndimakhulupirira mu democracy ndi chifukwa chake ngakhale constituency yanga pataivuta patatanso mukapeza anthu akukangana kapena kumenyana coexistence ilimo olo kuti muwafunse anaisi nthawi imene anamapangisa ma debate anachita solid high kuti koma kuno kuli mtendere waukulu
I don't think I'm a two-faced person. Kuti kuswese nikozo makhala munthu wina, bwera kuno makhala munthu wina. Ndikapita kunyumba kukhala munthu wina. Those that know me, olo akamaona zipezi yazo amaseka. Amendana ku Chancellor College, amendana ku secondary school, olo kumabwera ku politics. Kapena munasita, but they know me. I'm still the same young man they know, and I'm not two-faced, and I'm not a coward. I believe in democracy, and I respect every individual, and the individual's rights are paramount. So be assured, I condemned that, and I shall keep condemning it because it's undemocratic to do that. Do you suspect, did you suspect Wakujibani, Ikutega was involved in that? I'm not sure. You're not sure? I'm not so sure. And I avoid to flaunt my opinions, whatever I'm discussing. Yes. Be it at home, be it at the office, or be it in the constituency. I've confronted the truth based on facts. So I will not sit anywhere in this country to discuss opinions and my feelings. No, I avoid. I respect you. Now, the Malawi Congress Party is no longer in the government. DBB ndamene ali mboma. Did you expect, did you see it coming? Kudaa MCP kuzachoka mboma by 6 September 2025 Malondera. When you're looking at politics, it's a game you win, you lose. So that's why even in indeed Deputy Minister, there was a time talk times Ajinawanda pa 18 many magaja sukumaiko every time. There was a time ndikudusa kunkota kota ndikubwera kulilongwe nakumana ndina malomba gali moto yake tamkwera. I helped him that time because I helped him alitala I helped him and we had a spare time from a ministerial favor. I said mpasentela abide akafike kulilo because politics imabwera imapita, but above everything we are human beings. We must be human beings. We must wear a human face every time, no matter how powerful you are. You must understand kuti dziko limakhala losiyana. Kuti lero likhoza kukomera, mawa singaza kukomera. In whatever you're doing, uzidziwa kuti mawa libwera. Because Jehovah analibisira mawa. Ndimafunsa kwena kuti MCP campaigned aggressively, heavily. Mtsogolo wa dziko anthawi imeneyo, Dr. Lazarus Chakwera, former president, anaenda kwambiri ndando kumata what happened kuti mpaka MCP is banking maintain government. That's why I'm asking kuti did you see it coming ngati olemekezeka Malondera? And it's for kuti I avoid having a talk based on my opinions because my name chikhalidwe changa chikhoza kuchitira demonstrate ngati mene ndakuzirana kuti nesina sinte felo kuti ndinali deputy minister ndimadziwa sina bidyo katenga ngongole kunifi chifukwa choti ndali deputy minister and director of youth. Sindina bidyo kupita kukatenga ndrama kumeka farm kapena chifukwa choti ndali deputy minister komanso director of youth. Chifukwa ndimadziwa kuti pali ndondomeko yoyendesera zinthu zina zilizonse. That I know. The more reason I had to stick to the law and make sure kuti china chilichonse chikuyenda koma I had that latitude to misbehave. But I refused to misbehave because I personally know and have a deep felt belief kuti whatever happens is a matter of time. In terms of character, we know you didn't change and you have not changed. On that, we agree. Pomaliza, aulemekezeka, mwina lesson, mnali mboma, mliko opposition. Mnapuzira jani and going forward, what people should learn? Kwambiri chimene ndinapuzira apo nchoti kuti President Dr. Lazarus Chakwera ndi munthu amene amalemekeza malamulo a dziko ndi is a democrat. Chimene ndinapuzira apo kwambiri ndi chimene choncho. Sizimaoneka muno mu Africa kuti president amene ali pampando ndikumavomera zisankho zili nkati sikawiri zimene zanachitapo ndi angwazi kuchoka mu one party system ndikumapita amene mu 1994 zikuonesa kuti Malawi Congress Party ili ndi chithunzithunzi chenicheni cha democracy komanso imalemekeza ufulu wa anthu. Chifukwa chake Chakwera anavomereza ndicho phunzira changa chachikulu ndichonena kuti tinali ndi mtsogoleri amene Mulungu anamusankha kuti akhale ndi mtsogoleri chifukwa sanayambe wazikonda yekha mwini
koma anakonda amalawi kuti kukhale bata ndi mtendere. And mawu ake amene anayankhula anapangitsa kuti dziko lonse likhale la mtendere, ndipo china chilichonse chinachitika amene chinachitikira. It is very unfortunate kunena kuti anzathu adiwiri mwapo ndi apo amafuna kumabweresa vengeance komanso nkhwizi zosiyana-siyana, koma masiku amathera kuchiseko. Ndithokoze kwambiri olemekezeka. We know kuti very busy person and sinali kophweka. Koma the other thing we need to commend you for is your humility. We appreciate ifeso ndibona sikunasida. Tathokoza kwambiri. Thank you so much.